Diphu along kedo producer Kalpana Barman pen puthot YouTube ahongjai along keprekjek alun kan Saderlao pu Karbi lapen Bangla alam pen bonda ponsi mohor chenep ponlo. Alun lapen kacheparjan atum amohor kachenep patang ponsi rat aphan YouTube along vanpi thulo. Chiklo jonphli pho aphrang producer Kalpana Barman kabor-i pen Kanghon Amen Kanghon pu alun kan arjan YouTube along vanlo. Laso aphi puthot Senso Sersajot pu alun kan arjan kabonda patang ponsi rat aphan YouTube along vanthulo. Lapen thu puthot George Teron pen Valentina atum pen kacheparjan pon Singhang pu alun kan arjan tame puthot YouTube ahongjai along van. Lasonsi producer Kalpana Barman pen puthot Karbi lun kan arjan akimi Sami Nangraje pu patang ponsi rat aphan YouTube along vanpi thulo. Producer kabor-i pen puthot Saderlao pu keprekjek Karbi lapen Bengali mate Bangla alam pen bonda ponsi prekjek ate-ot pen lun kan arjan chenep ponsi rat aphan vanpi thulo. Rat akanghon lapen kacherapdun pen ajoksi lapuson lun kan arjan tame paklang pon longbomlo pusi producer ahin pen rat aphan akiru pajir ponlo. Labangso lun kan Saderlao along Karbi Anglong along nongnam kachethang klong cheparjan abangphu Gotom Terang mate Tom GT lapen Anushka Gohain atum pensi cheparjan ponlo. Makeup artist lake Alex Ronghang, DOP and editor Biggs Moirang, playback singer lake S.E. Kathar lapen Jyoti Terangpi, lyrics and tune kipi pon lake S.E. Kathar lapen music mate lun ate-ot abangke nongnam kachethang klong Doctor Utpal Phukan pensi pipon thulo. News report, Karbi Anglong Live.